la unga le suafa mamalu le tua le tama le alo ma le nganga pa ia. Amen. O le whaiu po e tolu sifulu ma le fitu, o le tusia mātai o lona mtau po e sa fulu, o u filifilia e whai mo matua, o te toi whai tawina. O le ua tele lona alofa I lona tama, po lona tina, a e titi a tiau, e le au ngale I a tiau. O le ua tele foi lona alofa I lona atari, po lona awhawhine, a e titi a tiau. E le au ngā foi lea I a tiau. Manatu au tua le launga, mo I tātou I le nei tai au. Tala le lei, po o le ainga. Tala le lei, po o le ainga. O ainga, e whaavai ai, nuu, atu nuu po malo. A mau popo ainga, e le fesili ngia le manuia, o so se wha moe moe whai. Peitai a manatu, I wheta lainga Yesu, I le tala sa whaitawinga. A ua tau te manatu natu o usau e vatu le while mu, a o le pelu. Ua ia sau e wha maasa sei le tangata malona tama. O le tamata ine foi e wha maasa sei malona tina. Po le awa I le tina o lana tane. E leo le Mesia lea. E leo le Yesu lea o lo I langona ma manatu o tangata. E meise lava ia I lantou. O lo fia muli muli atu I a te ia. O le mea moni lea. A wafoi ua leva o na whaatali Israelu. I se Mesia apostolato tupu. E sau ma le malo si tele. E whaasanga tau atu. I o lato fili I nao na po. Peitai. Ua leo lea leo o mai o Yesu malona wha moe moe. Ua tū whawhea ngai le lei. O lato manatu ma wheta lainga ia a Yesu. Ua le au ma I lato. I le wha mau popoina ma le wha malo sia ina o ainga. Na e fōlinga ua ia whaasanga tau atu ia I lato. Ua tā pena Yesu le tangata. Ua ia tā pena le tangata ina ia masesei malona tama po lona tina. Po le tina foi o lana tane pe ona tāu. Ua peise ai le tala le lei. E na te whaama le peina a inga. E le whaingo fiela I le tangata. Ai meise lava o le natura masani o le vā o whanau ma mātua. O se so tanga e vā la lata. Toi mawhana whana. Peitai o fōlinga ia. O le o mai o Yesu. Malona tau mawhai na ia whaasanga tonu le tangata. Ua se ma ua leai se whaamoe moe o iai. Ai o leo mai leo le malo le atua. I le lalolangi e pe ona whaama mawhaina e mātaio. E leo le whaamalo sia. O a inga ina ia tūtū mau I le ola to I lalo sa o lai. Ai o le whaamoe moe ina ia suia le tangata. Le tangata atoa. I le ola fau. Ua au maia e le atua. E le mawhai ona tau nuu le whaamoe moe o Yesu. Pea le ilonga ona suia. Totonu a inga. O le malo si anga o so se nu, ma so se whaala po te potonga, o so se aturu. Suinga e peina iai. Le la unga ia siu whātua mai atu I runga o le maunga. Na ia whetala iai. Ina ia ave ese le tau I masui.
ua masani ai le tangata. Aia maua le loto whaamangalo, o le loto maulano, a po mai le isi a la whau. Ni liu iai le isi a la whau. Ia le to iai se banatu whaapito. Ia ilona i lofa i le waita mai. Pe ia lofa i le ua whai oe. Maula to fidi. Suinga ia. E le tani ngo fie tai o le lotu i utai. O tangata ua fia i le ola whau lunga ma le ola mo nao i lanto lava. Ai ua whātusi lima. I le lautele o tangata. Au le wha moe leo le pelu a Yesu. E leo se pelu ina ia wha matau ina ai pe whano ai le tangata. E pe ona tipi e se ai e pe teru le talinga o le fita i le wha lata ina o Yesu. Au le pelu wha le anganga. O le tala le leia na te suia le ola to ilalo. Ona o le anga sala. Suia i le ola e manumalo ai. O le pelu e suia le ola tuai. O lo ola ai le lalolangi. I le ola fau. E whaavai i le alofa. E nate motu sia. Mata lepe ina sotanga. O le tangata i mea le anga uma. Neo langa whaake riso lea. E whaafea ngai le lei ma talitonunga maasani o le sosa iete o tangata i nao na po. Sila fia le lei e Yesu. O le ale e whaingo fia i tutonu o a inga. Lona wha moe moe. Ua ose lui tau tele. Mo le so ua fia muli muli a te ia. Aor tāpena ina lea e Yesu o le au so. I le vaenga o le tala na whaitawina. Ua tāpena i le au so mo le tala i ina o le tala le lei. Se wha moe moe le whaingofie. Whetalai Yesu. I le mata upu lava lea. O le a wina atu i la tau i le vau luko fe ai. O lona winga i eifa i ngata. E iai sa wanga. E whita iai mai lantou. E iai foi i lantou o le a le talia ina. Le lantou sa vani. E le iama foi le sila Yesu. Totonu a inga. Ua ia sila fia le lei. O le a fai foi. Le loto i fale o a inga. Le loto i fale o i lantou wia. Whaafi tā uri o le tala le lei. O le a wha sino lima ia i lantou. Ma o le a ona tusi a sea. I lantou o no le tala le lei. Wha moe moe Yesu. Ia le a vea lea mana. E vau i ai pe tau fio fia ai le tala le lei. O le wha sopoli a ina. O tangata uma o le lalolangi. O se tangata loti i utaia. Ai a vea ma kerisiano. E o mai lava i ona po nei. O se mea whaingata te le lea. E maa se sei ai a inga. E whapea foi i tangata i so se tāpua inga. O se matua luma lava. Lele liu e se ai o le tangata a vea ma kerisiano. Ala winga leo whetala inga a Yesu. Ua whai ma matua. O leo ua tele lo na lofa i lo na tamaa po lo na tina. A iti acha. E lea o ngale i acha. O leo ua tele foi lo na lofa i lo na tari. Lo na fafine. A iti acha. E lea o ngā foi lea i acha. O lo na winga. O le tala ina o le tala le lei. E a mata mai to tonu a inga. Samoa e malau whaafafonga i le nei tai au. E leo le whaamoe moe Yesu.
Ina ia saveu le file mui to tonu a inga. Pe wha maasa sei a inga e wha vavau. E le ai. O le wha moe moe Yesu, o le amatanga lea, o le tala ina, o lana tala le lei. E so se suinga fau lama. E tau wha ofi to tonu o se sosa i ete. E le tai lava whainga ofi e. Ai mo le tala le lei e ui sa mua mai o ane le papatiso le teu wala sa tala ina le salamoi tangata o le whailonga o le moomia o le whai o le suinga o se suinga e le lei e le o se suinga e le angai sa whai a fo e Yesu wa venga ma whalia na siri ese i ana o onga peitai o tangata lava ina whaalongo ngata. Si la fia lava Yesu. Ua matua maua, masua malie le ola toilano. Le ola tuai o lo olai le telo a inga. Le ala leo manatuai Yesu. Se i toi wha loa lava i tangata. Se i wha maalo le i wofe o lona o mai. E le i sau e wha maalo sia. Leo langa o anga sala. Leo langa to ilalo. Wa masani ai le nu o le atua. Lea e ola i foi a inga. Ua uma atu profeta ma au na le atua. E le i mawhai alama. Lea lava na whaata fea ina ai le nu o le atua. Lea lava e whai. O le o langa tuai lea. O lo i to tonu a inga. Le lofa leo le atua u whalia. O le ngase o le nu o le atua ua ui. Ua le ai se fofo se i vanga nā lava le atua. Le ala ua fioifo. Le langi ua lolo uifo i le lalolangi. Mo mia le whailoa i tangata. E lea o ngale tangata e lea lofa i le atua. Lea o ngale tangata e lea lofa i a Yesu. Ono so nā lofa i le matua po le ainga, po le atari, po le afine. Po so nā lofa foi, so nā atari, ma so nā afine ua pele i a te ia. Yo e le toi iai se wha maasi senga i le nei taimi. Hei sea, a wao leo wao Samoa i le tala le lei. Ua whaalia le alofa leo Yesu, malana tala le lei, ua tupu maola. Isi o tātou watunu ma o tātou ngangana i fo. Le tala i lo nā lofa ma lo nā ngalelei. Le tala i le whaola tanga ua whaia mo i tātou tangata ngasala. Pau o lea. O se wha manatu mo i tātou. Tele suinga i nei o na pō. Ele avea lea maala e. Toi a fiai le tala le leia Yesu Keriso. Mātua i whanau i mātua. O le tuloto leo le ainga. A maupopo ma le lei, i le tala le lei a Yesu Keriso. E le fisilingia le manuia e whaavavau, whaamanuianga le atua. Whaile ma i tātou i le nei tai au. A matanga o le nei vai aso i ono whiau mo na ngā luenga. Tātou mana tunatu ai le alofa leo le atua. Lo nā lofa na whaalia. Ua ia le manatu ai lo nā atari e to atasi. A ua ia a wina mai. Lo nā lofa ia i tātou uma i nei ola. A maua le manuia e whaavavau. O nau whaamanga lo ina i tātou. Tangatanga sanga. Manuia tele le dei vai aso le aso. Whiau mga ruenga la vasinga i se esi. Au whanau fo i awa onga. O no Yesu. Amen. E faita wafele a whai o tina matama i tai o lalang. Ua afia mamali liu i le kānesa le wha au tangata po o le cervical cancer. I te tono o Samoa, ua maita wina ele matanga luenga o le soifua maalolo ina.
le siitia o le numera o tina matamaitai ua maliliu ona o le nei kanesa. O le kanesa le wha au tangata e mafua mai ona o nisi mafua